Lo bo ador'é, lo bo alob'é, lo bo bendishoná su nòmber den nòmber di Hesus. Yes, God. Nos ta praise, nos ta invitá ai ku nos por kuminsá sharp na tempu pues. Segun bo ta skucha e programa aki tur siman bo ta skucha, di un oreja ki ban di prepará pa bo tei pasobra dies ora en punto alabansa ta kuminsá pa nos tin tur e tempu. E palabra di Dios wòrdu presentá den su plenitut. Ku tur poder i tur gloria. O nos bai hals'é awe meita, i un tumbá abou lo wòrdu halsá awe meita. Un desesperá lo haña speransa awe meita, un kibrá lo ta restourá awe meita, un den un pos finansiero. Un den un pos emoshonal, un den un pos di soledat, depreshon awe. E ke bisa bo, mi ta mustra bo vishon, mi ta bai saka bo, mi ta mustra bo kosnan, oh, bo a bini ta pidi kosnan, mi ke mustra bo kos mas grandi ku bo a pidi. Mi ta bai saka bo dje desierto ku bo ta den, mi ta bai saka bo dje Egipto ku bo ta den, i hinka bo den e tera ku mi a primintí bo. Oh, bin pa bo mir'é awe meinta, ruman. Bin pa bo tend'é awe meinta. Bin pa bo sintié awe mi ta den bo ser den e nomber di Jesus. Oh gloria i mi ke presente den bo alma awe mainta. I mi sa ora bo ta papia ku hende direktamente den su kara, bo sa ku e palabra di Dios ta sink den dje. We lay our crowns God and we worship you. I nos ta adorá bo Señor i nos ta bendishoná bo Señor. We lay our crowns. Nos ta tira coronan abao y nos ta adora bo Señor. Yes God. Oh yes God. I riba dushi mainta aki, e promé djasabra di aña binti binti kuater, awe dia seis di januari binti 24, den nòmber dje úniko Dios berdadero, E Dios di diosnan, nos Dios, nos Creador, Jehová, Eterno, Esun Todopoderoso, Creador di shelu i tera, laman, fontenen di awa. Jehová den tur su nomber i dimensionnan, Elohim, den nomber dje gran Yahweh. Jehová e gran Amitá, Jehová nos pas, nos salud, nos victoria, Esun poderoso den bataya, Jehová nos vision, awe mainta, Jehová. Esun ta presente unda nos shama Jehovah Rapha nos sanador, nos bandera, Jireh, nos proveedor. Awe mente mi ta saluda bo, kerido oyente. Riba dushi mente aki, den nomber di Jesucristo nos Señor, e nomber den kende tin salbacion, e nomber na su mencion y na su presencia demonio ta tembla y ta sali na careda. Esun ku a kalma tempestatnan, esun ku a kura enfermonan, esun ku a prediká e bon salbashon di speransa i di salbashon. Den nòmber di esun ku a muri na e krus pa nos pikánan i bira nos Salbador personal, habriendo kaminda pa bida eterno en bes di morto eterno. Den nòmber dje Spiritu Santu, Dios ku nos, e Spiritu di Dios den nos, huntu ku nos. Ku ta trese e poder i e presensia di Cristo i ta trese karakter i personal di Cristo awe meinta. Mi ta saluda bo den e prome djasabra di aña aki desea bo un djasabra un siman bendishoná. I pa tur esnan ku nos no por a saluda ainda, ku bo aña por ta sumamente bendishoná. Ku Dios bendishoná bo ku salud, ku Dios bendishoná bo ku bida abundante. Ku Dios bendicion ku prosperidat. Ku Dios bendiciona bo riba tur kos ku su presencia. Manera e kantika ta bisa, mi por falta tur kos menos e presencia i guiansa di Dios. Ku Dios bendiciona bo ku poder awemente pa triunfo. Ku Dios bendiciona bo ku vision, bo di tende awemente vision dje kosnan ku tin bo dilanti. Ku Dios bendiciona bo ku fortalesa, ku Dios duna bo di su gracia. Ku Dios bensha bo ku viktoria, ku Dios bensha bo tur e kosnan bon i tur e bendishonnan spiritual, material, den tur sentido ku tin pa bo, den tur dimenshon di bida, den e nòmber di Hesus. Felis aña tur kos bon. Nos ta promé djasabra di aña 2024, mi kier den e kuadro di tempu awe meinta pa bo komienso ta bon. Esaki ta e promé djasabra. E promé mensahe di aña aki riba e mainta aki, mi ke invitá bo hende bo start ta bon. Pasobra kon importante pa bo komienso ta bon. I ta p'esei Señor a na mi revelashon di un mensahe tambe poderosísimo awe mainta. E tema ta Kiko bo ta mira bo dilanti? Kiko bo ta mira den aña aki bo dilanti? Anto awe Señor ke duna bo un vishon, e ke mustra bo loke tin bo dilanti. E ke mustra bo e tera di lechi i miel. E ke mustra bo su promesanan. E ke mustra bo na unda e ke hiba bo. E ke mustra bo awemente unda, na ki dimenshon di goso, di viktoria e ke hiba bo. E ke mustra bo awemente ke si bo kana den alturanan, e si bo kana den mihó vershon di bo mes, bo ta kla pa awemente Señor mustra bo unda ke i baba e aña aki. Mi ke invitá bo awemente pa no pèrdè komienso. Bo sa hopi bia komienso ta importantísimo. Manera mi bisa un ratu pasá, den karedanan kòrtiku di shen mèter por ehèmpel, bo salida ta importante. Si bo sali prome ke shot ei, bo ta wòrdu deskalifiká. Ma si bo drumi einan, pèrdè òf slip, kalke kos esaki, bo pèrdè sali malu ruman. Tin bia difísil pa bo hal in, pa bo rekuperá i terminá viktorioso. P'esei awe mei ta sigurá bo mes ku e promé dia aki, Palabra di Dios e aña aki importantísimo. Buska promé Reino di Dios i su hustisia. Awe mi bisa ki otro plan, mi tin otro plan, un otro vision, pero awe mi ke invita bo, bin buska promé e Reino di Dios i su hustisia. Bin mira e kaminda kosnan ta sosodé, kaminda Dios ta priminti bo tur kos, i tur sobrá kos ta bin di mes. Awe nos duna Dios, Dios e Dios no ke segundo lugá. Dios no ke ta sibi sobra tempu. Bo sobrá, Dios no ke, Dios no ke sobrá di nos. E di lo bo sirbi Señor ku henter bo alma, henter bo kurpa, dun'é lo mehor di bo, i lo mira kon Dios lo bendishoná. Dun'é lo mehor di bo alabansa, dun'é mehor di bo gratitud, lo mira kon Dios lo bendishoná bo. Ku bo aña por ta bendishoná di bèrdat. Nos ta deklará kosnan bon den e nòmber di Hesus. I awe mi henter bo tur kos, mi ke invitá bo bin skucha. Alabá Dios dje me danki i mira Dios revelá bo su vishon pa bo pa aña 2024 ku e gran tema Kiko bo ta mira bo dilanti ku Dios bendishoná bo awemente. Bo ta sintonisando awemente mi diferensha riba bo dial emisor ku di bèrdat ta diferensha riba bo dial e Delta, palabra Delta ku diferensha. Nos ke mira bo presensia, Señor, awe mei di bèrdat. Atraves di 92.7 FM bo ta skuchando Radio Delta. Atraves di página di Facebook Ministerio Ora di Poder, e ministerio den momento. Yamá pa proklamá e evangelio di speransa, di salbashon, e poder di Dios ku ta transformá bida, duna salbashon. E ministerio di momento, e movementu di Dios p'e ora aki, pa anunsiá bon notisia di salbashon den Kristu na tur tribu, lenga, pueblo, hende di tur kaminar di bida, di tur pensamentu, di tur ideologia, di tur status sosial, ekonómiko, di tur status sivil, pero di tur denominashon. Nos ta riba religion, riba denominashon. Nos predica Cristo y e crucifica. P'esei tur hende ta bon bini, ta un di elementonan cu tanto e ora bendiciona cune. No importa ken bo ta, cua ta bo background, bo por yega, ricibi palabra, ricibi fortaleza, sinti e presencia di Dios den e nomber di Jesus. Dios bendiciona bo awe meinta. Pagina di YouTube Ora di Poder tambe awe meinta, pagina di Facebook di Radio Delta 927 FM. Feliz mainta, pueblo di Dios, pueblo di Kòrsou. I esnan siguiendo for di rònt mundu atraves di retnan sosial i radio, basilachel.com. Ku Dios bendishoná. Ta mi orashon ku e presensia di Dios den bo bida aki hasi diferensha. Duna bo aña yen di éksito, yen di viktoria, yen di kosnan bon, yen di salud, yen di viktoria. I mi ta konvensí ku e palabra djawe mainta lo set the tone. Oh, e palabra djawe mainta, e servisio djawe mainta lo pone e tono pa bo aña. Lo marka kon bo aña ta bai ta. Mester bin kumins'é den e presensia di Dios obviamente ruman. Mi sa ku mi ta papia. Wendo ta mira difikultat, ta mira un aña difísil, ta mira hopi kos i bo ke un aña bon. Bo ke un aña di salú, di viktoria ruman, obviamente sali bo kas bo bin. Nos ta situá na Kaya Kolonel Kai Wink, pensando ku mester bin pa promé bia riba e promé dia aki. Si bo kore for di Goosieweg pa bai Marinier Kazerne, promé ku Marinier Kazerne man drechi ku mi tin dos katròl bo ta drenta einan. Nos a añadí mas stul. Entretantu e sala ta práktikamente yen, nos a añadí mas stul ainda, la nan mas serka pa mas hende i di bèrdat asta ku esei nan e sala ta yen, pero tin un lugá pa abo obviamente. Señor ke revelá su mes na bo awe. Awe Señor ke revelá, e ke mustra bo kosnan. Oh, e alabansa aki ta ta eksaktamente loke Dios ta desea obviamente revelá su mes. Dios bendishoná bo. Bo ta den e ora di poder, e ora di maravia. E ora ku Dios bai revelá bo kosnan grandi, maravianan, kosnan ekselente ke tin pa bo. Mi ta bo sirbidó, mensahero, evangelista, obviamente, Aisha Licenia. Kompañá djis pa esnan ku lo hasi orashon huntu ku nos. Ta mi orashon ku Dios bendishoná bo inmensamente. Ku e pas di Dios por reina den bo kas. Ku Dios habri portanan, ku di bèrdat su palabra ke lo primintí bo no keda kòrda ayera pasobra mi ta hasi kosnan nobo. Mi ta bai habri riunan den bo desierto, habri kaminda, kaminda tin kaminda. E enemigu bin pa hòrte, mata, destruí, ma ami ta bai duna bo bèk e aña aki. Mi ta bai restituí loke tirakochi, loke bichi den kleur a kome. Mi ta bai duna bo bèk loke enemigu a hòrta, mata i destruí den bo. Mi ta bai duna bo bida abundante. Mi ta deklará e kosnan aki riba bo pa ser sigurá ku awe mainta, segun Dios ta revelá e vishon, e ta mustra bo unda ta bai hiba bo awe mainta. Bo wòrdu bendishoná. Kere mi e revelashon lo den e sala aki. Mi yama awe mainta sala di vishon. Lo bo por tende, pero hamas lo bo por sinti, pasobra kaminda dos o tres ta reuní e presensha di Dios ta. Lo bo no por sinti tendiendo mirando loke bo ta sinti kaminda e presensia di Dios ta. Dios bendiciona bo awe meinta. Danki pa scucha, danki pa comparti speransa. Tur esnan cu ta share e palabra di Dios bendiciona bo. Sigui share e aña aki. Awor aki mi share e pagina aki. Pasobra e palabra djawe ta inmensamente poderoso. Ke bo por spera Jesus ta bay nabi numero di telefon pa awe meinta bo yama. Y nos gran tema awe meinta. Kiko bo ta mira bo dilanti den 2024? Kiko bo ta mira bo dilanti? Ki vishon bo tin? Dios bendishoná bo. Nos a prepará pa palá pa na bo e aperitivo, e numero di telefòn tambe bo mainta. Pero sigurá ku bo ta preparando, segun bo ta skucha pa nos kuminsá na tempu. Nos kier kuminsá dia sor manera ta e plan. For di kuater pa dies bo ta drenta den alabansa, pasobra bo tin di drenta, bo tin di prepará pa bo drenta e presensia di Dios. Pero pa dies ora en punto el servisio ta kuminsá. Dios bendishoná bo. Mitar di dia sala ta habrí pa bo prepará bo alma i mente i e Palabra di Dios sabi ki siguramente mi por bisa di kon el a papia na mi. El a surti efekto marká den mi bida. Ya mi tin un vishon, mi tin un revelashon. Alabansa bisa, Señor, mi no ke bai si bo no revelá. Awe ta un mente di revelashon. E ta mustra bo, revelá, openbar na bo kiko tin den plan pa bo, kiko tin na metanan pa bo, ki ta su vishon i su soñonan pa bo. Unda ke hiba bo e aña aki den nomber di Hesus? I mi ke bisa bo for di awor ta un lugá bon. Lugá di tera di lechi, miel, di abundansia, un lugá grandi, abundante, den nomber di Hesus. Dios bendiciona nos. Ban check e numbernan awe mainta pa despues mi na bo e meditacion djawe mainta, si bo ta prepara. Y si nos ta bek den awe mainta, awe mainta nos tema ta kiko bo ta mira bo dilanti. Pero awe mainta Nos bes orashon, nos tema ta bai ta den e parti di e preparashon den nos appetizer awe mainta, e tema Sea balente, tene kurashi. I tur ku e aiki sabiendo ku tin retonan, tin kosnan difisil bo dilanti, bo tin mester di hopi kurashi, fortalesa. Bo sa ku tin kos ku lo bo enfrentá ku no ta bai ta fásil. Pero bo ke pidi Señor obviamente, Señor duna mi fortalesa, duna mi kurashi pa enfrentá retonan, pa enfrentá loke ta bin, pa enfrentá whatever awe mainta ku bo sa ku tin pa bin aña aki. E number ta tres bia ocho sero un binti. Pero mi ta meditá awe mainta brevemente for dje buk di Josué, kapítulo unu. Josué kap. Ora Josué awor mester hiba e pueblo krus'é hib'é na e lugá ku Dios a primintí e pueblo. Yahweh meinta, mi ke pa bo sa ku Dios ta bin mustra bo e lugá, pero e ke hinka bo den e lugá awe meinta tambe. No no ke mustra bo, e ke bisa bo ban, ban konkist'é. E Beibel ta bisa e ora ei a sosodé ku despues, den Josué kapítulo uno nos ta. Ku despues di e morto di Moises, sirbidó di Señor, ku Señor a papia ku Josué, yu hòmber di Nun, Moises, su sirbidó, bisando, Moises, mi sirbidó, a muri. P'esei abo lanta awor i krusa Yordan. Awe mente mensahe ta lanta riba i krusa Yordan. Krusa obstákulo aki. Krusa tur loke a stroba bo di yega den pasado. Krusa pa bo drenta den e tera primintí. Awe mainta, Señor bisa, e aña ta aña di kruse. Mi nos a kaba e aña dia 31 tambe ku e mensahe ban na otro banda. Awe ke invitá bo ta ora pa nos ban krusa, ta ora pa nos ban alkansá e metanan. Ta ora pa nos drenta e tera primintí. Ta ora pa nos kana den Dios su promesanan. Ta ora pa nos para riba Dios su promesanan. O Señor, bo ta keda meimei di nos awe mainta. E di mi sirbidó a muri, pero abo lanta awor i krusa e Yordan. Awe mi no sa. Tin hende ku mester lanta riba awe. Tuma e batuta. Tuma kurashi. Oh, kisas pasado ta bisando bo, kisas pasado a muri den bo. Mi sa kiko bo a pèrdè, anto awor abo mester lanta para. E ta bisa bo awe ainda prepará pa bo krusa. Lanta awe ainda prepará pa bo krusa. E ta bisa e ora ei konkistá e tera. Krusa Yordan aki. Krusa e riu aki. Krusa loke tin pará entre abo i bo viktoria. Pasa n'e otro banda di kosnan bon. Bin n'e banda kaminda tin lechi i miel i abundansia. Bin n'e banda di viktoria. Bin na e vershon nobo di bo. Ban pa kosnan grandi. Ban pa kosnan ekselente. Ban pa kosnan elevá. Ban pa bo kanda den mi promesanan. Awe ke invitá bo tambe. Manera Josué ban n'e otro banda. Tur ke bisa Señor awe meinta, hiba mi n'e otro banda, Señor. Hiba mi n'e otro banda. Esei ta nos tema di orashon awe meinta, Señor, hiba mi n'e otro banda, Señor. Krusa ku mi awe meinta, Señor. E ora ei Señor ta bisa Josué, Tende aki. Krusa. I e ta bisa versíkulo sinku, Ningun hende lo por para bo dilanti tur e dia na bo dilanti. Señor primintí bo awe. Ora bisa bo ban pa e otro banda, ban pa ekselensia, ban na e lugá ku mi a primintí bo, atenshon awe mainta. Ningun hende lo por para bo dilanti e dianan di bo bida. Meskos ku mi tabata ku Moises, meskos ku mi a guia den pasado, e Dios ku a habri laman kòrá, e Dios ku a papia ku Moises manda mana for e shelu, hasi awa kore for di barankanan, e Dios ku a manda lus, hasi lus lusa den skuridat, e Dios ku a sana e pueblo halsando un kolebra. E Dios ei, meskos ku mi tabata ku Moises i mi a demostrá mi poder i mi outoridat, lo mi ta ku bo. O, awe mainta tin bisa, Señor, meskos ku bo ta ku Moises i Josué, Señor, mi ke pa bo ta ku mi aña aki. Nos tema di orashon awe mainta, Señor, mi ke pa bo ta ku mi awe mainta, mi ke krusa ku bo, Señor. Awe su promesa ta Dios ta primintí bo ban n'e otro banda. Te ta bisa bo ban na e otro banda. Te ta bisa bo ban n'e tera di lechi i miel. Te ta bisa bo ban n'e otro, te, oh, te ta bisa bo ban n'e otro banda. I ora e ta bisa e palabranan aki, i ta mi orashon awe mainta ku esaki ta bo aktitut. Sea fuerte. I tene kurashi, pasobra abo lo hasi e pueblo aki heredá e tera ku mi a hura nan tatanan ku mi ta duna nan. E ke bisa bo meinta, bo ta bai heredá loke mi a primintí bo. Pero bo mester ta fuerte i bo mester tene kurashi. Pasobra mi a hura, mi a primintí, ku tur loke mi a primintí bo mi ta kumpli. Mi a hura na mi mes. Solamente ta bolbe ripití awe mainta, Sea fuerte i tene hopi kurashi. Perkurá di hasi konforme henter e lei ku mi sirbidó Moises a ordená bo. O, awe ke bisa bo. Bo ta bai krusa. Bo ta bai hiba e pueblo na otro banda. Bo ta bai hiba bo mes na otro banda. Bo ta bai hiba bo yunan, bo matrimonio, bo trabou, bo relashon, bo famia, bo finansa na otro banda, ruman. No ta Dios su propósito mas pa bo ta aki banda den desierto. No ta Dios su plan pa bo ta kuatershen aña mas den sklavitut. No ta Dios su plan pa pone lugar seku, e lugar di sol ku ta kima bo aki, no. Su plan ta e bon tera ke bisa bo e tempu pa nos krusa. I tur bisa, Señor, e aña aki, Señor, mi ke krusa. Pero awe ke bisa bo, tene kurashi. Tur mi di Señor duna mi kurashi aki pa krusa. E ke bisa bo sea fuerte, abo i henter e pueblo, pasobra mi ta bai hasi boso hereda e tera ku mi a primintí boso. E ta bolbe ripití e tres bia ta bis'é, di dos bia ta bis'é, Solamente sea fuerte, sea fuerte i tene hopi kurashi. Pero percura di haci conforme henter e ley. Ora mi bisa bo si, haci loke mi bisa bo. I awe mens lo ke bisa algun di nos, hopi di nos, awe meinta, bai na e lugar ku mi a indica bo. Bai na e centro di vision awe meinta. Bai na e lugar ku mi ta bai revela bo kiko tin bo dilanti. Anto si awe bo tambe rosponde. L'e duna bo un vishon meskos ku Josué. L'e bisa bo bo ta e krusa, niun hende por para bo dilanti. O, i ora den versíkulo nuebe e ta bolbe ripitié, No ta ami a ordená bo? No ta ami a ordená bo? Ta ami a ordená bo, sea fuerte i tene kurashi. No tembla ni desmayá, paso Señor lo ta ku bo unda ku bo bai. O awe mente mi ke deklará, awe mente mi ke pasobra sa tur Dios bisa tene kurashi, sea fuerte, paso e fortalesa no ta di Moises, no tabata di Moises, e fortalesa no tabata di Josué. Te nan ke bisa, Señor, ata mi aki, usa mi. Yahweh mi bisa, Señor, ata mi aki. Bo fortalesa, ku un fortalesa ku no ta di mi, o Dios, ku un kurashi ku no ta di mi, Señor, o ku un vishon ku no ta di mi, Señor, pero hasi mi krusa pa e otro banda. Awe mente ke bisa bo den su palabra, Mi ta bai ta ku bo. Bo ta e pasador dje awanan aki. Bo ta e krusa Yordan i drenta e tera primintí. Pero bo mester di kurashi. Bo mester ta fuerte. Bo mester tembla. Ma riba tur kos, bo tin di sigui mi palabra. Bo tin di hasi loke mi a bisa bo, meskos ku mi a papia ku Moises, meskos ku bo no a apartá for dje buki di lei. Ora mi a papia, mi a revelá mi plan. Moises a sigui mi plan. I si Moises no a drenta pasobra un momento e no a sigui loke mi a bisa pa desobediensia, i bo tambe awe mainta, algun lo pèrdè bo bendishon pa desobediensia. Awe mainta e mensahe di Señor ta, Bai na e lugá kaminda mi ta mustra bo e vishon, mi ta mustra bo e tera, mi ta mustra bo kiko tin bo dilanti awe mainta. I ken ku bin lo mira e tera primintí. I lo bo haña kurashi pa drent'é, lo bo haña kurashi pa vense, lo bo haña fortalesa. Señor lo duna bo hasi bo no tembla, le kita anshedat, le kita miedu, le kita e intimidashon ku bo tin, hasi bo balente den e nòmber di Hesus. Awe mi ta invitá bo bin risibí fortalesa, bin risibí balentia ku ta bin for di Señor. Lo mi halsa mi wowo n'e serunan. Di unda mi yudansa ta bin? Mi yudansa bin for di Señor. Awe mainta ken ke bisa Señor, Señor, duna mi fortalesa, duna mi kurashi, hasi mi fuerte, Señor, p'e aña aki mi konkistá, mi krusa, Señor, mi alkansá e meta, mi kana den mi yamado, Señor. Mi mi yega e lugar kaminda bo desea i mi mes ker yega, Señor, e soño, e vision ku bo tin pa mi awe mainta. Si esei ta bo orashon awe mainta, bo por yama e number tres pa bisa, Señor, duna mi kurashi, duna mi fortalesa. Ora Dios yama Moises, pasobra Moises bisa, Señor, mi no por. Ora, Señor, meskos ku mi ta ku Moises, lo mi ta ku bo. Ke mi bo fortalesa ta disponibilidat Dios ke di bo. Sobrá kos e mes ta duna, bisa, Señor, ata mi aki. Usa mi. Hiba mi na otro banda. Duna mi vishon, Señor. E mes lo na bo fortalesa. E Beibel no a bisa bo despues ku bo sufri pa un poko tempu, e mes lo fortifiká bo, e mes lo stablesé bo, e mes lo lo perfekshoná bo. Awe e mes ta bai hasi e. Awe mainta tur bisa, Señor, hasi mi fuerte, Señor. O Señor, no hasi mi tembla. O Dios, duna mi kurashi aña aki, Señor. Kurashi pa lanta awe mainta kontra tur sintimentu. Bin tende e vishon ku e tin pa bo aña aki. Si esei ta bo orashon awe mainta, pero ke grupito chikitu kisas ku no por yega pero mester di kurashi. Mester di fortalesa pa krusa i bisa, Señor, mi tin mester di fortalesa, mester di kurashi. Mi tin miedu, mi tin temor, pero Señor, oh, bo a ripitié tres bia, duna mi fortalesa, duna mi kurashi, Señor, hasi mi fuerte, Señor. Oh, no hasi mi tembla, no hasi mi desmayá, Señor. El a bisa, Un ta mi a ordená bo, un ta mi a deklará bo, bisa bo sea fuerte. Awe mi ainda bo fortalesa bin for di Señor. Bisa, Señor, mi ke pa abo ta mi yudansa i mi fortalesa aki, oh Dios, pa alkansá, pa krusa. Hendenan ku ta pará, ku ta mira nan dilanti, kosnan pa alkansá, pero nan ta siña nan tin forsa. Nan di nan no mes no por, pero awe Dios ke primintí bo. Meskos ku mi ta ku Moises mi ta ku bo. Awe si bo ta e persona ku mester di kurashi pa enfrentá kosnan nobo. Pasobra e tera nobo por inkluí opstákulonan, bo mester di kurashi. Ta nifiká drenta i kore ku e heteonan, e hebuseonan, e kananitanan. Ta invitá, oh, awe meinta bo ta mester di kurashi i fortalesa pa enfrentá loke ta bin. Pero mi ke pa bo sa e vision ta kla. Ken bo ta awe mainta? Nos ta bili na telefon brevemente asina aki dis algun minuto hende ku bisa Señor duna mi kurashi, duna mi fortalesa o Dios. O hasi mi balente p'e aña aki Señor, mi krusa i kana den viktoria. Triunfá, o Dios, pa mi ta e kabes i no e rabu. Triunfá riba soledat, triunfá riba depreshon, triunfá riba debe, triunfá riba piká, triunfá riba debilidat, triunfá, konkistá tera nobo, alkansá dimenshonnan nobo, Señor. Awe meinta e number tres bia ocho, e tur ku ke krusa, Su bisa bo awe meinta ki bisa bo sea fuerte. E ke El a ordená bo awe pa krusa bai n'otro banda. E di ta ami ta ordená bo awe, ta ami ta deklará awe, sea fuerte. Pero tin awe mente un hende ku ta skuchando, pero bou niun sirkunstansha bo no por yega, pero bo bisa, Señor, e aña aki duna mi fortalesa, duna mi kurashi, Señor. Tene mi, o Dios. Ken bo ta awe mente, ruman? Bon dia. Bon dia, ruman. Felis sábado. Felis mente, mi ruman. Mi ta pidi Señor duna mi forsa i kurashi. Kon ta bo nomber, ruman? Dalila Florentina. Señor Dalila, ki bisa bo awe mente, Señor. Bo a bisa tambe krus, pero dun'é kurashi. Dun'é fortalesa awe mente, o Dios. Dun'é un vishon, o Dios, awe mente. Oh, no lag'é tembla awe mente, o Dios. Awe Dios ke fortifiká bo pianan, e fortalesa lo bo halsa bo. Di unda bo yudansa ta bin, ruman? Bon dia, felis mente. Bon dia, felis aña. Dios Pastor, mi ta pidi Señor dami Fortalesa. Oh, si, Señor. Oh, Señor. Ruman, bo ta e vense awe mainta. Bo yudansa, bo a pidi Dios korektamente. Dun'é kurashi, oh Dios. No lag'é tembla, oh Dios. Kon ta bo nòmber? Lo bo ta pidi e nòmber awe mainta. Ken mas? Yama mi libremente. Tur bisa, Señor, duna mi ke krusa, Dios, pero duna mi fortalesa, duna mi vishon. Bon dia, mi ruman. Bon dia, mi ruman. Dios bendishoná bo tambe awe mainta. I mi ta gradisí Dios ku el a pasa mi di bintitres pa bintikuater. Aha. I ku mi konfiansa lo bira mas grandi ainda pa mi ta Oh, sí, Señor. riba dje. Awe ke primintí bo, lo mi ta ku bo. Meskos ku mi a tene bo den binti bintitres, lo mi tene bo. Mi tabata ku bo den pasado, mi a habri laman kòrá bo dilanti. Mi ta bai ta ku bo un bia mas. Ken mas? Rapidamente number tres bia ocho sero un binti por bai off air pa bai live bisa Señor duna mi kurashi pa enfrenta e krusa den viktoria. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia mi ruman. Papia mas fuerte mi ta mas ta hopi leu si. Mi ta pidi Señor pa yuda mi krusa den mi matrimonio. Hiba mi na otro banda. Kon ta bo nòmber, ruman? Fabiola. Kon? Fabiola. Fabiola. Awe mainta Fabiola, mi ke invitá bo tambe bin. Tur ku por bin awe mainta pasobra Señor ta duna bo un vishon di bo matrimonio tambe. Awe e ta bay mustra bo. Awe ta mustra bo unda ke hiba bay haña aki. Anto bo sa ora bo haña vishon di Dios, ora Dios revela bo, e mustra bo e tera, mustra bo evidensia, e fruta, e biña, e lechi, e miel, bo ta bay kana ku kurashi, pasobra bo sa unda bo ta bay. Bo ta na bo forta, p'esei bo tin mester di e vishon. Sin vishon bo ta bai ta, bo ta bai tembla. Ken mas ki Señor realmente? Señor, duna mi kurashi. Duna mi fortalesa, Señor. Duna mi awe mainta balentia, o Dios, p'e aña aki mi krusa i alkansa mi metanan, o Dios. Yama mi rapidamente, tres bia ocho sero dos sero sero ta e numero live awe mainta, tres bia ocho. E no bisa, Señor, e aña aki si, m'a krusa. Pero awor, Señor, hiba mi na tera primintí. Duna mi balentia, O Señor, tene mi. O Dios, awe mainta, hasi kosnan maraviyoso, Señor, den mi. Ken bo ta awe mainta? Tres bia ocho sero dos sero, rapidamente yama of sero un sinkuenta i sinku. Ruman, bon dia. Dis bo nomber awe mainta. Felis dia i felis aña. Felis aña, mi ruman. Dios bendiciona bo. Ami tambe a bel pa mi pidi pa Señor duna mi fortalesa i mi tambe kurashi. Amen. Kon ta bo nomber ruman? Mihaila Kendrick. Mihaila we meintje ki bisa bo, Meskos ku mi tabata ku mi sirbidó Moises, den e Dios di Abraham, e Dios di Moises ta bo Dios. Sea fuerte, Señor dun'é fortalesa, dun'é kurashi, no hasié tembla ni desmayá, Señor. Hasié mas ku vensedor. Ruman, bon dia. Bon dia Pastor Felisa y Maria ta pidi Oh hopi Señor. fortalesa den su malesa den tur Oh cos si den su Señor. matrimonio den tur cos Oh ke ta pasa Señor mal. awe mainta ke bisa bo Maria tene konfesia fuerte e ta hiba bo na tera priminti e ora di krusa a yega ta basta ku desierto ta basta luga seku ta basta ku miseria ruman bon dia felis mainta. Felis mainta Pastor bon aña. Danki igualmente. Mi kier a pidi Dios duna mi fortalesa pa mi por sigui Oh Señor, pa adelante. Kon ta bo nomber ruman? Elly. Elly. Oh awe Dios bendiciona bo Elly tur ku por awe mainta tur ku por. Awe mainta e tema ta kiko bo ta mira bo dilanti. Awe Dios tin lugar ku lo revela kiko tin nos dilanti. Tabata un sentro awe di vishon. Dios a bay mustra bo kosnan. I ora e mustra bo, kere mi lo bo tin fortalesa. Ke mas ke bisa awe menta, Señor, duna mi fortalesa, hasi mi fuerte pa mi no tambaleá, o Dios, duna mi kurashi awe menta. Ruman, bon dia. Bon dia mi ruman, felis aña. Danki mi ruman. Señor tambe pone den orashon pa Señor por duna mi fortalesa, kura mi malesanan, duna mi e animo. Kon ta bo nomber ruman? Elsa. Elsa Elsa ki sa bo Señor duna mi fortalesa tene mi o Dios Elsa bisa bo meinta Señor hasi bo trabou ruman bon dia felis meinta felis meinta. O si Señor o Dios bendiciona bo tambe meinta mi ruman Manuel. Ken mas ku Señor Realmente, Señor, mi tambe ke bai n'e otro banda. Ba ordená mi krusa. Ruman bon dia felismente. Alo bon dia. Alo bon dia. Mi ta mi ta pidi pa bon dia mi ta pidi pa pa nan fortalesa i nan loke forsa. Kon ta bo nomber ruman Realmente? Shermilia. Shermilia. Ku e Dios ku ta impartí kurashi. Ku e Dios ku a bisa, Meskos ku mi ta ku mi sirbidónan lo mi ta ku bo awe meinta, deklará na bo tambe, lo mi ta ku bo. Pero awe meinta, rumannan, bo ta rekòrda ke el a bisa Josué, Josué si? Sigui mi instrukshonnan, meskos mi koko no apartá fo'i mi palabra. Ke mi si awe meinta el a bisa bo, Bai na e lugá di vishon. Sigui su palabra, sali bo bin awe mainta. Un biaha mas, nos intencion ta pa bo experiencia plenitud. Bida abundante. Nos no buskando miembro, ni fama, ni plaka. Nos interesa bo salbashon. Sali bo bin awe meinta, ruman. Felis meinta, ruman. Aha, bon dia, Pastor. Bon dia, ruman. Pidi Dios pa ta ku mi meskos ke tabata ku Moises. Oh, si, Señor. Pa mi no ranka kore bai. Oh, konta bo nomber, ruman. Konta e nomber? Señora Dal. Señora Dal, awe meinta, Señor ke bisa bo tambe tene kurashi. Sea balente, meskos ku mi tabata ku bo i ku Moises den pasado, lo mi ta ku bo e aña aki. Tene kurashi, sea balente. Nos ta yegando e ora pa bo ta yegando pa nos pasa p'e sala. Ta nos intenshon pa nos muchu mas na tempu pa nos kuminsá dies ora en punto ku e sirbishi bendishoná aki. Pasobra nos tin un sita ku Señor. Si plan pa bo t'ei, ruman. Tuma e ultimo dos tres nombernan pa bo sigui ami sabe mi ainda. Bo sigui ami number tres bia ocho sero un binti i tambe si tres bia ocho sero un binti i live awe mi ainda. Mi tuma e ultimo tres nombernan ki bisa Señor hasi mi fuerte Señor duna mi kurashi o Dios hasi mi balente pa krusa. i alkansá e metanan ku bo tin pa mi, e soño ku bo tin pa mi, e kosnan grandi ku bo tin pa mi. Alkansá e promesanan fiel ku mi por kana ku pasonan firme sin temblo, Dios, sin anshedat i alkansá kosnan grandi. Ken bo ta? Yama mi, bai bisa, Señor, duna mi kurashi. Duna mi fortalesa, Señor. E ultimo tresnan, rapidamente, tres bia ocho sero dos sero sero, pa bo nomber wòrdu menshoná awe. Nos pidi, O Señor, ordená. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, pastor. Felis aña. Mi Danki, kere ruman. pidi pa mi mama Evelyn ku mi tata di kriansa, Alvin Martes. O Señor, awe meinta, tene nan, Señor. Oh Dios, awe meinta tene nan. Oh Dios, awe meinta, meskos. Oh, hasi bo obra awe meinta, mi Dios, felis meinta, ruman. Bon dia, Dios bendiciona mi ruman. Dios bendiciona mi Feliz aña ruman. pa mi ruman. Danki ruman. Si, Rose. Rose, ke tambe ke bisa Señor awe meinta, Señor, hasi mi balente, tene mi, oh Dios. Tur mi ultimo dosnan awe meinta rapidamente pa mi pasa p'e sala. Ke mi tur kos a bay kuminsá awe mainta. Si plama bo tei, ruman. Kuminsá bon. Kuminsá bon. Bo start ta importante. E promé mensa, e promé awaseru aki ta importante. Te ta bay si simia spreit. Oh, awe mainta mi ke invitá bo bo tei presente. Un bia mas bin ser ora di poder abrí pa tur hende. Dios bendishoná mi. Ta e ultimo yamada awe mainta, tres bia ocho. Sero dos sero sero. Awe Señor ke revelá su mes na bo. Tres bia ocho sero dos. E ke bisa bo awe mainta bo ta kla pa krusa. Danki Señor pa bo palabra. Your holy name. And we worship and we adore thee. Den bo presencia awe mainta, nos ban ser e parti ki awe mainta, invitando pa sigui yama e number tres bia ocho sero dos sero sero. Mientras mi ke invita bo e meinta pa bo te en persona. Mi tuma e ultimo nomber aki. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia felis meinta pastor. Felis meinta ruman. Mi ke pastor yo a ora pa mi casa pa mi yiunan. Kon ta bo nomber ruman bo e meinta? Janet. Kon ta e nomber? Janet. Janet. Señor Jeanette ta yonki bisa bo Señor tene tene Señor tene oh Dios awe ki bisa bo e ta bin bo tene God is good danki Señor pa e mainta bendiciona aki bisa si Señor mi ke alma bisa si Señor. Sí, sí, meskos bo ta ku Moises, ku Josué. Kamna ku mi tambe, Señor. Ken ke bis'é sí, Señor? My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes. Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light, hey, be my way, be my will. Oh my Lord, ah, please lay your Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes, says, say yes. My soul says, Everybody, everybody. My soul say yes, say yes, say yes. Say yes. My soul say yes, say yes, say yes. Send me, Lord. Say something to me. Tell me something. My soul is ready. My body's ready. My soul is ready. Whatever you say, whenever you want, what moment you choose, please do it your way. And let tomorrow.